Mahkawn langai shawng hkawn na, hpang ga i. 450. 450 hpe hkawn jang, anhte Yesu sharin ya ai hkyinhpyi hta hpe, jawm hpyi na, anhte sharin ai lam hpe, lu rai jang, anhte rawt na jawm shakawn ga i. Yesu, Yesu hta e rawt kaba wa hkra, tengman ai ga hpe sha jut nawng tsun nga ra, lam woi ningbaw ni a hpan hpan nang nga yang, lam shagu hta anhte rawt kaba wa na, Hkristu hta rawt wa ga, tengman ai ga hpe sha tsun nga na, Hkristan ni, chyoi pra ni, Yesu hta galu kaba rawt ga, lam woi ning shawng ga hta Hkristu a hpyen ma, Satan hpe gasat na anhte ya rawt ga, Hkristan dawng hkawn hpai let shawng lam de sa wa, hpyen buga kaba Hkristu shi nan woi awn na, Hkristu hta rawt wa ga, tengman ai ga hpe sha tsun nga na, Hkristan ni, chyoi pra ni, Yesu hta galu kaba rawt ga, Dinglai dingla hpungtawng hpung up hpung sara, mahkawn sha pra mahkra anhte myit hkrum ra, Satan mamaw ai lam jahtum sum mat na, Hkristu Yesu hta anhte kaba rawt ga, Hkristu hta rawt wa ga, tengman ai ga hpe sha tsun nga na, Hkristan ni, chyoi pra ni, Yesu hta galu kaba rawt ga, Wunpawng sha ni yawng hpe Yesu tsawra nga, lam woi ning shawng ni hpe shi nan san tawn da, Hkristu a hpyen ma wa myit hten lam n nga, Satan wa hpe nang teng teng sha awng dang na, Hkristu hta rawt wa ga, tengman ai ga hpe sha tsun nga na, Hkristan ni, chyoi pra ni, Yesu hta galu kaba rawt ga. Sumsing lamu na anhte a Wa e, na mying ningsang chye chyawm nga lu ga, na a mungdan madu wa lu ga, lamu ntan hta na myit nga ai hte maren, ga ntsa e mung dinghta ga law. Anhte hta ra ai kasha, dai ni anhte hpe jaw ya mi, masha ni anhte hpe shai ra, anhte hpe kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung kau ya mi, agung alang nga ai hte anhte a shangun sha, n kaja ai lam hta na shaw sha mi law, ninggawn hta bai hkang ai hkam hte, hpung shingkang arawng sadang gaw, htani htana nang hta n nga nga u ga law. Amen. Ga baw gaw, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa ga, Chyum ga gaw, Ehpesu daw kaba 4 daw ji 15, Mahte laika daw kaba 28 kaji 19 hpun, shakawn kungdawn 133 nga shakawn kungdawn ngai kaw na masum, kasa, laika kaba 1 kaji 8 ndai hkum laika hte mahta na, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa ga, ngu na anhte jawm sharin, bawngban, wenyi nshat hpe jawm la ga ngu hku re, ga nhpaw hku na, ndai anhte yawng lu la sai, ndai hpe hti na, ga nhpaw hku na tsun yu hku re, Hkristu a hkumhkrang rai nga ai nawku hpung a hpung magam gun, hpung woi ni hte hpung salang, EC ni hte rau sha, Chyum mungga hpe jawm sharin hkam la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying chyeju dum nngai law. Ndai gaw, anhte sharin ya hku n re, sharin nna, ngai mung sharin hkam la ai hku, anhte jawm, mungga hta jawm n-gun gaw, jawm la ai lam re ngu hpe shawng nnan tsun yu hku re. Ana ndai Chyum laika ga baw hte grai n shing yang, shaten shaga lam chyi mi lawm yu hku re. Grau na EC ngu gaw anhte hpung magam gun ni, hpung tau ni, hpung myit su salang ni hkum ai, buga hpung a gawng malai dawdan kawmti re majaw nanhte hpe shaten shaga jang, ndai hpung masha yawng a malai chye hte grau na jahkau la na, grau na hpung lam hta mung anhte rau sha galaw lam hta grau na tang du na re ngu na, shaten shaga lam hpe aten kadun lam yu hku re. Ngai gaw Langnaw, amyu rai nga Langnaw masha re, hti gaw mi Langnaw, ndai maru hku i law hku gaw, hkawp ni amyu i lakung gaw dai hku rai nga, Langnaw hkawng hkawng, moi hpyen dap kaw shangai da, hpyen dap kaw gaw, zaw awng zaw awng nga shamyin ai re. Dai majaw anhte nungkyi kaw kaji ten hta wa nga shaloi, moi na, gumgai dinla ni gaw shara awng awng nga shaga ma ai. Rai timung ya, ndai hpung magam gun ai kaw na, jawng lung wa kaw na gaw, anhte Langnaw hkawng hkawng a myit bang na ya, up i, Reverend Langnaw hkawng hkawng hku na, yawng chye na hku na, dai hpe chye mayu hku re. Masum ni sumtsa gaw, ndai Sara Hkaw Sau Timohti nga na shamying ya na, masum ni sumtsa magam hpun ai majaw, mi mung dai hku lu ai hku re. Ndai mi lu ai mung lachyum nga hku rai nga. Ndai Sara Hkaw Sau gaw kungli langai ngai shatsam ai shaloi, anhte kungli hta hkan nna, shamyin ai. Sara Hkaw Sau gaw, ngai ndai Putau de masum ni sumtsa ap nawng ai shaloi, anhte masum ni sumtsa law malawng gaw, akyu hpyi ai lam hpe grai sha hku rai nga, mi ja ja nawng Sara Hkaw Sau ni akyu hpyi n-gun la na, sakse hkam hkungga hkaw, masum ni sumtsa lam hpe dai hku ap nawng ai, galaw nga re. Dai majaw, akyu hpyi shara, akyu hpyi bum wa ta bu nga jang she, ngai gaw awn na akyu hpyi bum wa woi tam da hku rai nga na, dai majaw nang shatsam hpe kungli kangka ai, Timohti tsun ai i kangka ai, magam gun tai u ga, nga shi dai hku shamyin ai hku rai nga. Dai majaw ya dai ni du hkra, Timohti zawn i magam gun na, ya ni na, shakut nga hku re ngu na mung tsun yu hku re. Rai na, ya dinghku lam chyi mi tsun yu ai. Ya ngai, nye nu gaw lahtaw, kadaw lahtaw re, Lau Chaw, Lau mi i Lau Chaw sha re. Rai na, ya ngai bai woi nga gaw, Gwipi, Hkawng Naw nga, ngai gaw Hkawng Hkawng, an naw zawn zawn gaw nga, dai hku wa ang ai, Hkawng Naw, nang bau ni rai ma ai, dai hku re ngu na shachye mayu ai. Rai na, nye madu jan na kanu kawa mung dai hku re, Gwipi, Dau Hkawng, na, tura kanu mung Dau Nyi rai, nye pa mung dai hku rai nga, Langnaw, Dau Hkawng, Dau Chaw, Dau Nyi nga na ye. Tura hkungran ai hpe hpyi tsa ga ya, ndai shan gaw hkungran a ga e, pyi shadu hku rai nga, rai timung amyu n bung ai, kanu kawa mying bung hku re, ngu hku re, ya, ma masum lu sai, ma ga mahkawng lung, ya shi gaw jawng n lung sai, ya shi ja gumhpraw tam let, dai hku na i, kanau ni a matu, dinghku a matu shakut nga hku re ngu na tsun ya, asak 25 ni hpring sai hku re, dinghku n de shi e, shabrang naw re ngu na, chyaw nya ga re. Rai na, ma kaw gaw, ya 23 ni hpring sai, ya hpung kaw i, n yu da lali shi nna hpung chye re hku na, i anhte nawng kyi buga gaw ap nawng ai, dai ning gaw i, tsa pe tsa yu hku na i, ministry hku na i, shamut nga na hku, boi grai lu she, boi lu na hku, shakut nga hku re. Na hkawng tau wa gaw nawng nang, best gaw i English hkaja nga ai, dai ni shamut la na re. Dai ni ngut jang gaw, grau na shi i English hkaja let, hpaji lam ni naw matut na shakut u ga, ngu na shi hpe i, nang nang tun jawng gaw jang lung nga ai, ngu na shi chye mayu hku re. Hkawng se gaw dai ning tsang shi matut na hpyi ai, maning hpyi ai n awng ai, dai ning gaw awng hkra shakut ngu na jang lung nga ga ai, i, lasha masum masha ngai lu ga ai, ngu na shi chye mayu ai re. Ya ngai, masum ning sumtsa, magam gun ai, mahkaji myit tsun ai, shawng nnan kabu tau kaw re, hpang shi ning gaw ndai Chyai Ndung ginwang de re. Nna she, jahtum shi ning gaw ndai hka hku i, maga de sumra, maga de ang, i dai hku na, ning mi hta, ginra langai langai de i dai hku ap nawng na, matsun matsa ngut jang, nawng nang tun jawng gaw, mali ning, 1981 ning gaw, matsun matsa ngut ai, ngut ai hte kalang ta chyum jawng lung sai, mali ning chyum jawng lung la na, diploma hku na, hpung magam bungli hpe 85 ning kaw na n jang yang gaw galaw sai. Dai n jang yang hten mat jang she, buga, ya nawng hkyi buga gaw wa galaw hku nga. Rai gaw, 85 kaw na 9 ning du hkra nawng, n jang yang, myu ne gaw hpung sara wa galaw ai, sara shabrang Timohti hku, dai hku wa ap nawng ai mi na, nawng hkyi de bai du wa jang, ga, nang sara shabrang, ya 36 ni gaw du wa sai le, nang dinghku de ra nga jang, dinghku bai de la na, hpung up ai nawng hkyi gaw hpung up wa dang, ma mung ya madi lu na, hpung up dai ni du hkra galaw nga ai, Jubili mung hkam sai, ngu na tsun yu ai, hpung magam gun gaw 30 ning jan jan gaw rai sai, ngu na i kadun ai hku na, shachye mayu hku re, grai chyeju kaba sai, ya ndai, ga hkrang gaw i, anhte langai hku na gaw nawku hpung ngu ai hpa rai ta, nga, anhte langai hte langai chye na lam i tsun dan rit ai. Nanhte EC ni gaw hpung kaw ap nawng ai daw jau ni rai majaw, nanhte langai hte langai i, chye na ai lam hpe tsun ya marit ngu na, saw lachyum yu ai, ngai kachyi nang gaw ka na le, nanhte nawku hpung ngu ai hpa rai ta ngu hpe i, law law nga na re, langai hpra hpra tsun ya marit ngu hpung nga, nawku hpung ngu hpe. Kadai nang tsun ngu gaw n tsun sai, wenyi shachyut ai hku, nawku hpung ngu gaw hpa rai ta? Ya gaw, nang gaw tsun sai i, sharin hkam la ai majaw, ngai ma sharin hkam la hku rai sai, nanhte i hkawn hkrang ai hte chye na made, chye da made, i chyeju hte i, langai ngai ran tsun ya marit ngu hku rai nga, nawku hpung ngu hpa rai ta? Kamsham ai ni, kamsham ai ni, langai bai tsun na, kamsham ai ni, hpawng hte, gai bai tsun ya marit. Yesu Hkristu a hkumhkrang. Bai tsun ya marit. Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la ai. Hkristu Madu re ngu hkap la kamsham ai ni hpawng de ai. Hkye hkrang la ai Madu i, rai sai. Kanawn mazum ai. Nawku hpung ngu gaw grai, bungli grai nga le. Kanawn mazum, kamsham ai ni hpawng ai, Hkristu a hkumhkrang re ngu hku rai nga, nawku hpung ngu gaw. Nna, hkye hkrang la ai Madu hpe hkap la kamsham sai ni re ngu ai re, sai, kanawn mazum ai. Anhte nawku hpung gaw kanawn mazum ra i, ya sha ni zawn ting grai tsun sai gaw, nawku hpung ngut ai hte, anhte rau lu rau sha kanawn mazum ai. Kaga grai naw nga na re i, ngu mayu gaw, nawku hpung ngu ai gaw, anhte kadai mung kadai i, hkawn ai made tsun ga nga yang, grai hkum tsup ai na hku rai nga, nawku hpung ngu ai gaw, Hkristu a hkumhkrang rai nga ai i, dai gaw ahtup rai sai gaw rai nga, hkumhkrang, hkumhkrang ngu ga le yin dai, rai sa. Rai gaw, Hkristu a hkumhkrang gaw, Hkristu a hkumhkrang gaw nawku hpung rai sai. Rai gaw, ndai nawku hpung hpe, dai hkawt mung, sara Zau Tin tsun sai, baw gaw Yesu re nga majaw i, ya anhte baw Yesu Hkristu, dai gaw baw re. Rai jang gaw, ndai nawku hpung kata kaw, anhte nawku hpung masha ni, i, law law nga hku rai nga. Ndai nawku hpung kata kamsham ai kaw na i, anhte kadai dai nga ai, dai nawku hpung kata kaw i, kamsham ai ni gaw kadai dai nga ai, shang lawm ai. Hpung up hpung sara ni lawm ai dai, ndai i, hpung masha ni hpe ndai hpung up hpung sara ni lawm ai dai. Hpung up, hpung sara, ya num i, hpung tau i, na kadai nawng a? Ningbaw ni, gap kawmti, hpung masha ni le i, yawng lawm sai. Yawng lawm ai. Rai sai. Umkai dingla. Anhte baw hpraw ni ma lawm ai. Chyu chyu ai ma. Ma. Nang, grai n shakai she, kan kata kaw na. Rai sai. Dai majaw Hkristan hpaji ni, sharin ai chyi ai hta gaw, masha grai n tai kaw na i, kanu a hpyi hpung kaw na na i, sharin ai chyi lam galaw. Dai rai sai gaw.